Kubanjwe abantu abangaphaya kwama200 kwiphulo lokulwa ulwaphulo-mthetho lamapolisa elaziwa ngo-Operation Shanela eGauteng. Lufuna ubulungisa usapho luka-Mona oneminyaka 18 ubudala waseKapa nofunyenwe eswelekile kude kufuphi nekhaya lakhe. Vital tackle, but quick to release the ball and back to his feet was Will Jordan, and that is a simply... New Zealand ipulele amasaka amabhokobhoko ngo-35-20 kumdlalo we-rugby championship ubudlalelwayo eAuckland kwelaseNew Zealand ngale ntsasa. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa ndamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Namhlanje umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele ephelekwa ngumkomishonala wamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula baphehlelele iphulo elibizwa nge-Operation Shanela eSoweto. Umphathiswa uqoqe irank zeeteksi njengoko zichazwe njengamathafu lwaphulo-mthetho kwakunye nezakhiwo ekholelwa ukuba ziyimiqolomba yonqevu eGauteng. Ukanti ke ingxelo epheleleyo ngeli nqaku iza kulandela. Abahlalutyi bezomthetho bathi akukho bani ngaphezulu komthetho okukulandela isigqibo senkundla yomgaqo-siseko sokukhaba isibheno sokukhululwa ngenqawule ngenxa yempilo salowa efudule ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma. Inkundla igwebe ngelithi ukukhululwa kwakhe kwakungekho mthethweni. Umbutho iJacob Zuma Foundation udize ukuba lo kaZuma ufumana unyango kwilizwe laseRussia. Abahlalutyi bezomthetho bahlaba amadlala bevakalisa izimvo zabo ngesigqibo senkundla yeli yomgaqo-siseko sokuchitha isibheno salowo wayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma sokukhululwa kwakhe ngenqawule. Le nkundla idize ukuba ukukhululwa kukamnumzana Zuma entolongweni kwakungekho mthethweni. It really is frustrating that even after all these court processes, we still have a former president that doesn't want to subject himself to the rule of law, or at least that's what it looks like from the statements that are given by his foundation. Iziko lobudlelwane bobuhlangi Institute for Race Relations ukutsho lithi ngokomgaqo wesebe lezoluleko xa umuntu ekhululwe ngongekho mthethweni ixesha lihleli ngaphandle kwentolongo alibalwa njengenxalenye yesigwebo sakhe. Firstly, the order was upheld by the Constitutional Court that his release was unlawful. Secondly, the law says, the Correctional Services Act, Section 39(3), it's in black and white, it says if someone is unlawfully discharged, then that does not count as time served. Ukanti umphathiswa wamapolisa kuzwelonke uNjengele Bheki Cele uthi bona bengamapolisa bamlindele uNongekehli. We are getting ready for whatever eventuality, which could be to say they take them back in prison, to say he has finished his sentence is up to them. Nakubeni ilizwe loMzantsi Afrika nelaseRussia engenaso isivumelwano sokubuyiswa kwabantu kodwa lingakho isolotya lezomthetho eligunyazisa ukubuyiswa kukamnumzana Jacob Zuma ukuba aze kuqhuba isigwebo sakhe. Abahlali baseMpophomeni KwaZulu-Natal bathi bafuna iinkonzo ezingundoqo ezifana namanzi acocekileyo, umbane kwanamathuba emisebenzi. Abahlali bakuvakalise oku ngethuba lembizo karhulumente wephondo nemibanjelwe kumasipala uMngeni namhlanje. Ukanti lembizo iza njengoko ke kwabakho ukugibiselana ngamazwi phakathi kwenkulu baphathiswa ephondo unkosikazi noMusa Dube Ncube nosodolophu lomasipala uChris Papers ngokuphathelene nokusingathwa kwalomsitho. Usodolophu waseMngeni uthi akulandelwanga nkqubo efanelekileyo yi-ofisi enkulu baphathiswa kwisicelo sayo sokubamba imbizo yanamhlanje. Okubalulekile ngicabanga ukuthi abasebenzi bakaNdunankulu aba-advisanga kahle, abahlelanga kahle lento, bafuna ukuba nembizo in 3 or 5 days into enkulu kanjena, babhuka ama-ground abhukiwe vele, ama-protocols bangawalandelanga, abafuna ukumvezela konke lokho. Ukanti inkulu baphathiswa yephondo iyazikhaba ezisityholo. Siyazi ke ukuthi umeya ngesikhathi sesithumela incwadi
ebekuyiyona ebenza isiqiniseko sokuthi siyamema nomeya, siyamazisa futhi ukuthi kuzobe kukhona imbizo lapha endaweni. Kungaleso sikhathi ke abeseqala ukuthi hayi iground uzolisebenzisa. Kwelinye icala abanye abahlali abafunanga kuntyumpa-tyumpeka kweli dabi lezopolitiko. I think the proper procedures were not followed, like in terms of booking the stadium and everything. And most people who are ANC, how can I put this, who are ANC, they feel like this is an ANC initiative. Abahlali bathi banenkxalabo kwanengxaki ezizezabo. Bafundile abantwana, bahleli nama-degree abo, bahleli nama-diploma abo, abasebenzi. Ngugogo akekho sebenzayo ekhaya, amanzi siye sibe ngabi nawo ngesinye isikhathi, kube ugesi nawo uyasihlupha. Inkulu baphathiswa ithi ingxaki yamanzi kwaneminye imiba eyinkxalabo kubahlali ifumana ingqwalasela. In relation to water, COGTA is working with the municipality with an aim of ensuring that wherever there are blockages in terms of water services, those blockages are dealt with. Ukanti kusenjalo, amagosa omasipala omngeni athabatha amanyathelo ezomthetho ngasekusetyenzisweni kweli bala ukubamba le mbizo yanamhlanje. Usapho lwaseKhayelitsha eKapa lufuna umthetho udlala indima yawo emva kokubanjwa komrhanelwa otyholwa ngokudlwengula intombi yalo. Olusapho luchole umzimba kaSikelelwa-Mona kude kufuphi nekhaya lakhe kwindawo yogobityholo iTaiwan. Sikelelwa waduka ngomgqibelo weveki ephelileyo. Wayehamba nabahlobo bakhe. Ukwenzeka kwesi siganeko yaye usapho lurhanela ukuba kwagalelwa ityhefu kwisiselo sakhe. uSikelelwa-Mona ube-18 iminyaka ubudala. Uphume kwikhaya lakhe kwindawo yogobityholo iTaiwan wahamba nabahlobo bakhe ukuya kuzonwabisa ngomgqibelo weveki ephelileyo. Bebehleli phantsi phayana bebizelwe ukusela, kwakhutshwa into esebhotileni emhlophe phaa etrangini ekamereni, yagalelwa ngumnikazi mzi apha eglasini yakhe. But sithe ke ngoxa siya ke ngoku esibhedlele kwiinto ze-postmortem wathiwa kwafumanisa uba kasekwanga yi-rape, ureyitshiwe. Kungokunje usapho lusaxhelekile emphefumlweni ukusweleka mayana kwentombi yalo. Ngobuthonga buhli kangangoba bendisinza ke ndizame ndibheke koogqirha ndikwazi uba ndifumane ezaa pilisi ze-stress. Umthetho mawuthathe indima yawo. Ukugabadela kweziganeko zempatho gadalala ngokwesini zishiye iinkokheli zibambo ngezantsi. Ngo-April umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele watyelela lo mmandla emva kokuxhatshazwa kwamalungu ecawa ngokwesondo phakathi emasangweni okuthandaza. More than 20 women were sexually assaulted by young guys who are aged between the 19 and 20 years. Usapho lakwa-Mona lucela amalizo khona ukuze lukwazi ukungcwaba umntwana walo eSterkspruit eMpuma Koloni. Ukanti amapolisa avule uphando ngesizekabani sokusweleka kwale ntwazana ngelixa umrhanelwa ebanjiwe yaye ujongene netyala lokudlwengula. Amapolisa aseMpuma Koloni abambe abarhanelwa abathathu mayelana nokubulawa komnini wevenkile uZoleka-Gantana kunye nomncedisi wakhe uKholosa Mpunga. Gantana kunye noMpunga baduka kule veki iphelileyo ngecawe kwilali Ncerha kunxweme iKids Beach. Imizimba yabo yalahlwa kwidami elikufuphi nelali Gcinisa. Iseli samapolisa eMpuma Koloni Brigadier Thembinkosi Kinana unababanzi ngokunqakulwa kwabarhanelwa. Abaphandi bethu baye baqaphela into bana aba babuleweyo bathe badutyulwa ngompu. Kuvakala ke nento yobana baye batshiswa kwaze imizimba yabo yabe ijulwa ke kwidami elikufutshane nalalali kuthiwa kuseGcinisa. Uphando lethu ke liyaqhuba ngenjongo zokuqinisekisa into yobana la malungu omzimba athe afunyanwa kwela dami angabayazalana naba bathe balahleka. Kulindeleke into yobana bonke ababarhanelwa abathathu bathe babanjwa sibaveze phaa kwinkundla kamantyi yaseMonti ngomvulo lo sijonge kuyo ngezityholo ke ezimalunga nokubulala, ukuxhwila nokufunyanwa ke nempahla ekrokreleka into yoba ibiwe.
Udale Isankxwe kumaqongo nxibelelwano umbhalo kwivenkile ilagade eGqeberha eMpuma Koloni nongavumeliyo uluntu lwe-LGBTQI+ ukuba lungene luthenge kuyo, kanti ikomishoni yamalungelo oluntu ithi senza uphando ngalomba. Umnini venkile ilagade Plastics and Baking Requirements umnumzana David Lagedin uthi ufumana izigogriso zokubulawa kuphathelene nomyalezo obhalwe ngaphandle kwevenkile yakhe ochasene nabantu abathandana besisine esinye. Nangona kunjalo ngethuba ethetha nejelo leendaba iNewsroom Africa uKalagedin uthe akanangxaki nabantu be-LGBTQI+. Wongeze ngelithi bamkelekile lagadi. Uhambise wathi eyona nto anengxaki nayo yindlela abaziphatha ngayo xa bengaphakathi kule venkile. Saw my customers starting looking at me and showing me towards the two youngsters, and then they started kissing each other. Then the one lady actually closed the son's eyes, and the elderly people was like, "Aren't you going to do anything about it?" And I politely went to these two gentlemen and I asked them to please leave my store. Now they putting my business in jeopardy. What gays and lesbians do in their privacy is not of my concern at all. But what they do in my business and to jeopardize my business is totally unacceptable. Umnumzana Mbulelo xinano olwela amalungelo oluntu novela kwinkampani engajonganga nzuzo eNew Bright uthi lo myalezo ngaphandle kwelagadi ubonisa iantlukwano phakathi koluntu. One of the things that we are always encouraging our government to do is to establish a concrete program, a national program to educate citizens of South Africa about gender diversity and sexual orientation. Komishini yamalungelo oluntu kweli ithi icebisa ngokuthatyathwa kwamanyathelo ingalo yomthetho. Kwindaba zethu kuChannel 163 ndingusiphosethu Boyi eGqeberha. Kanti abantu baphefumle ngelinqaku kumakhasi ethu onxibelelwano. Umntu unelungelo lokwenza nantoni na endaweni yakhe. Xa engabafuni aba bantu lilungelo lakhe. Kuyacaca nathi thina abantu abane-albinism asinofunwa kule venkile ngoba kaloku umntu noba ukhubazekile noba uleliphina uhlanga noba uyintoni na umntu unalo ilungelo longena naphi na apha eMzantsi Afrika. Noko kudala safundiswa sililizwe into yobana masifunde ukuphila nabantu abathandana besisinesini. Lo mntu wevenkile andiboni kwanto ayiphazamileyo ngoba lokhu ivenkile yakhe le unelungelo xa ngabe into angayithandi abhale. KuFacebook ulathiswa Azania Sotha Busakwe uthi lilungelo layo levenkile kaloku apha eMzantsi kukho amalungelo sobenza ekufanele bona nongahambiselani nale LGBTQI+ andiboni kwanto irongo msasazi utshe kuntlalukana eNgcobo. Uzolani Kadosini Ncanda uthi msasazi makabanjwe lo mnini venkile kwaye kuvalwe kwaloo venkilana yakhe ngokunyasha amalungelo abantu abathandana besisini esinye. Kunini mani uluntu lwafundiswa ngokuphila nabantu abathandana besisini esinye utshe kutshikitsha eCardgop. Usiphamandla Gobo uthi msasi umnini wevenkile unalo ilungelo longabafuni kwaye xa engabafuni kwakhe andiboni ngxaki mna kulondo kodwa ukuba ibiye yam ivenkile bendingazukujonga ukuba ujola nesiphi isini benzokuthengisela umntu into ayifunayo ndithathe imali ndivale lona ugqiba umbona utshe selithuthu eMthatha. Bukela ungaphefumla kwimiqholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Lize lamathokazi inqaku leendaba zethu elingomakhulu uNongento Ngqobeni wasentsundwane Ngqeleni eMpuma Koloni. Kweli nqaku sabhensisa imeko yakhe yokungaxhamli kwisibonelelo sendodla kuba engenasazisi noxa oluphele. Sithetha nje lo makhulu ufumene imali yenkamnkam okokuqala ebomini bakhe. Umdidiyeli weendaba zethu uNtsiki Noyiya Nomfutu Luyanda Dlala bebekhona ngethuba lenkondekazi samkela imali yayo. Kusuku nje emva kokusasaza inqaku ngomakhulu uNongento Ngqobeni, amagosa aphuma kwisebe lemicimbi yezekhaya eMthatha, oonontlalontle negqiza lakwaSasa batyelele le nkondekazi, banyathelisa iminwe, basifaka isicelo sesazisi. Ngelixa isalinde ukuphuma kwaso, abakwaSasa sele beqalisile ukumxhamlisa kwimali yobudala. Ukanti uyivalele ke imali emva kokuyinikwa kuba esoyika ozungula ichele. Bengangazela ngondiphethe
ukwethuka into le kudala nje izama ndingayifumani ndinganapasi ngoku kumandi ngoku ndonwabile kakubi. Owakwakhe ubawo uKimbase Ngqobeni wayexhelekile emphefumlweni ngethuba sinodliwano-ndlebe kwinqaku lethu lokuqala, kodwa ngoku intliziyo idade emafutheni. Bendikade ndihlupheka, kumandi kum entliziyweni, nomntu uyathetha ndimva nje ngoku. Ndincediwe ngumntu ondincedileyo. Iarhente ebonelela ngemali yendodla usasa ngomlomo kaThabisa Nondwayi Mayaba uthi ukhona umhlathi osemthethweni ovumela nabani na ukuba axhamle kwisibonelelo sikarhulumente noba akakabi naso isazisi. Kwasasa ukhona i-regulation engu-regulation 13.1 ye-regulations ye-Social Assistance Act number 13 of 2004. La regulation yasigunyazisa into yobana abantu abangena-ID, abantwana abangena-birth certificate sikwazi ubenzela isibonelelo senkamnkam ngeli xesha basalinde okanye basazamana nokufumana i-ID okanye i-birth certificate kwaHome Affairs. Bethongo lukablankethe umakhulu uNgqobeni nowakwakhe baza kulalo bentlombe yimincili yokuxhamla kwisibonelelo senkamnkam karhulumente. Ukanti kungekudala kulindeleke ukuba bokhelwe indlu ye-RDP ngelixa isazisi naso sisendleleni ezayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eNtsundwane eNgqeleni eMpuma Koloni. Kanti ke xa sibuyela kwinqaku lethu langaphambili namhlanje, umphathiswa wamapolisa uMnumzana Bheki-Cele phelekwa ngumkomishina lamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula baphehlelele iphulo elibizwa nge-Operation Shanela eSoweto. Umphathiswa uqoqe iirenki zeeteksi njengoko zichazwe njengamathafu olwaphulo-mthetho kwakunye nezakhiwo ekukholelwa ukuba ziyimiqolomba yonqevu eRhawutini. Iphulo lamapolisa elithi Shanela linxalenye ephulo elithi uKayimulawo elijongise ekuncothuleni nengcambu ulwaphulo-mthetho. Elinyathelo lilandela izikhalazo zokuxhoma kwamanani olwaphulo-mthetho kwiphondo laseGauteng. Well, it's a conscious decision taken by the management of the South African Police and the Ministry to say that Ukayimulawo can't just be the Gauteng thing. So we've spread it around the country because it has been discovered that the high density of crime is over the weekend. But we are launching formally today here. Umphathiswa wamapolisa uNjengele Bheki-Cele ukhokhele igqiza lamapolisa namhlanje kugqogqo lukhokhelele ekubanjweni kwabemi bamanye amazwe abangenazimpepha mvume zokuhlala kweli nempahla yomgunyathi. Isebe lemicimbi yezekhaya lizibophelele ngokuncedisa ekuchongeni abo banamaxwebhu angekho mthethweni. We are here to pledge our full support to Operation Shanela. The mandate of Home Affairs is to ensure that all persons in South Africa are documented. Abahlali banethemba lokuba eliphulo liza kuba neziphumo ezincumisayo, nangona kunjalo banethemba lokuba amapolisa aza kusabela ngokukhawuleza kwiindawo zolwaphulo-mthetho. The problem is, around my community, you found out that there is a police, but you struggle to get them. And especially when you call 10-111, you find out that you wait for more than 3 hours waiting for the police. Ngelixa uNjengelecele eqinisekisile ukuba kubanjwe umrhanelwa wesine kwisenzo sokutshiswa kwezigadla. 4 people are already arrested of those, and we believe that one of them is a key person that we have found, and that person is very much helpful working with our forces. Umnumzana Cele ubalule ukubaluleka kwentsebenziswano phakathi kwearhente zogcino-mthetho kunye noluntu ukulwa ulwaphulo-mthetho ezitalatweni zephondo laseGauteng. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana eSoweto. New Zealand ibhulele amasaka amabhokobhoko ngo-35-20 kumdlalo we-Rugby Championship eAuckland ngalentsasa. I-All Blacks izibonakalisile kuba akho lula ukubethelwa kokwazo kwaye le mpumelelo sisilumkiso kwiqela leSpringboks ukuba kusekuninzi ekumele kwenziwe phambi kwendebe yehlabathi. Thabile Makapela sele ngqangile neMozulu. Kakhulu kuba mqwathi apho kwidesika yakho yendaba bandikubulise ke mzonzundi wam apha ekhaya ndikhomkele kaloku kweyam idesika yeMozulu. Mna igama lam ndinguthabile Mamvela siqhude nengoza ndingowakwa Makapela mzonzundu nantsi ke Imozulu.
Iphondo lokuqala phaya eMpuma Koloni ke eMonto uMndanzane ngamashumi amabini ekhatshwa sisihlanu ngamafutha angephi phaya ekuseni ngomso kube bufana ke emzontsini phaya koGqeberha limathumba ndakampela ke laZulu ko-22 degrees. Masijongene ke emzontsini phaya phaya eFree State eBloemfontein lishumi likhatshwa sisithandathu kuzolo nje kamandi phaa kwasekuseni ngomso phaa ngorhatya kwakweli phondo ke linye phaya koSasolburg sasibekele kakhulu ke laZulu nokwamaqondo nciphile efika ku-15 degrees. Kwakhona phaya eGauteng eJohannesburg ngu-12 obanda kakhulu futhi ekhatshwa ke ngaloo mafu angephi kwasekuseni ngomso kanti kube bufana kwakhona phaya koVereeniging kwalapha eGauteng ngo-16 degrees. Yona ke imeko yenjenje phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngamashumi-21 kusaqoke kamandi nje kwasekuseni phaa kuvukwa ngomso kube bufana kwakhona ke mbukela apha ekhaya phaya koMgungu Ndlovu kwaZulu ngo-22 degrees. Yenjenje imeko phaya ephondweni eLimpopo koPhalaburwa ngamashumi-24 kusaqoke kamandi kwasekuseni phaa ngomso kuvukwa kanti kuyafana kwakhona phaya ePolokwane ngaye futhi la-16 degrees. Yona ke imeko yabo phaya eMpumalanga eMbombela bame kakuhle noko phaya ngo-20 degrees oqoke kamandi phaya kwasekuseni nje bevuka kanti kube bufana ke emzontsini apha ekhaya phaya koSekunda neengingqi zokufuphi phaya ngeshumi nje likhatshwa sisihlanu. Kanti masijonge kwakhona phaya ko-Northwest eMahikeng lishumi nje likhatshwa sisibhozo ngamafutha angephi phaya ekuseni kwakhona kuvuka ngomso kwakweli phondo laphaya eNorthwest eRustenburg kume kakuhle noko phaya ngo-17 degrees. Yona ke imeko yabo phaya eNorthern Cape eKimberley lishumi elikhatshwa sisithoba limathuba ndakampela kwakhona elaZulu phaa kosele ngomso kanti phaya ngorhatya kwaphaya eNorthern Cape ko-Uppington kuye futhi ke umhle kakhulu la-21 degrees. Kanti benjenje phaya ke entshona koloni eKapa lodumo kuhle kakhulu phaa noxa kubanda phaya ekuseni ngeshumi lesihlanu ngamathonsi entshizana kanti mandiyivale ke bethuna imozulu ngeGeorge ngaye kaloku la-17 degrees. Kukangako bethuna kwekolo yam idesika yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lembiyawuli. Ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu leYouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.